بسم الله الرحمن الرحيم. ХӀокху деношкахь лаьтташ долу сурт, вайна гуш долу сурт, вайга хьакхочуш долу хабарш, юха а, юха а, хӀинца-м кхин цецвала диса-м хӀума а дацара аьлла хьуна хеттайте, хьалхачул чӀогӀа хьо инзар воккхуш сурт хӀутту вайна дона. Делахь, соьга-м хӀума хийца а лур дацара, соьга-м хӀума карча а лур дац. Ас хӀун дийр ду олий, ойла йохий цкъа вужу хьо. Юха, ва нах, сайн цхьа жимма кхетам а болуш, сайн цхьа жимма сурт довза а девзаш, ган а гуш, со муха Ӏийр ву? Къоман юкъехь 10 велахь а, шиъ велахь а, цхьаъ бен вацахь а, бакъдерг дӀаолуш стаг хила веза-кх. Нийса дерг дӀакховдош стаг хила веза-кх. Харцонна, боьхаллина, ирчонна, къизаллина дуьхьал волуш стаг хила веза-кх. Тахана лаьтташ долу сурт цхьана хӀуманна тӀера хьан ду. Тахана адам галдалар цхьана хӀуманна тӀера хьан ду. Тахана нохчочо нохчийчунна тӀе куьг дахьар а цхьана заманахь кечдина, тахана вайга хьакховдийна, вайна тӀекхаьчна хӀума ду. Къам декъа а декъа, юха оцу къоман тӀехь элалла а деш, вовшийн чучча а туьйсуш, деналлица а, ийманца а, яхь-юьхьца а алсамбевлларш мостагӀчуьнгахьа а ца бовлуш. Деналлех а боьхна, динах а боьхна, нохчаллех а боьхна, гӀиллакхах-гӀуллакхах а боьхнарш мостагӀчуьнгахьа а волий, шен къоман дуьхьал а волуш, шен къоман мехаллашна дуьхьал а волуш, хьагуш хьайна сурт хилчи, денна хӀокхул чолхе хӀума хуьлийла а дац аьлла хьуна хетачу хенахь, кхин а чолхе хӀума тӀе а Ӏотталуш, хьо Ӏаш хилча, вист ца хилча а ца волу хьайна гуш хилча. Дош ца аьлча а ца волу, куьг ца кховдийча а ца волу, куьг ца делча а ца волу. Тахана митинге арабевлла нах, тахана оцу жимачу кӀанта динарг зулам ду боху нах, Ӏедал белхало вер а, и Ӏоттаделла хӀума а. И хӀума гуш, и хӀума хезаш, оцу хӀумане легадиллина Ӏаш болу нах, царна къайладаьхна хӀума а довза деза, тӀехьа дӀалачкъийна долу хӀума а довза деза. Адамаш вовшийн дайар вайна дика а ца хета. Вайга хаьттичи, вай и хилийтур дацара. ХӀокху тайпа хӀуманаш вайна юкъе ца эгайта, дуьйцуш ду вай денна дуьйцуш дерг. Оцу митинг ю аьлла хьагулбинчу меттехь цхьа воккха стаг элира суна, ца хаьа, и хьенан гергара стаг ву. Тхо реза дац, тхан кӀентий декъий чу а кхоьхьуш Ӏа. Оцу кӀентан гергара нах махках баха беза тхуна, кху чохь уьш ца беза аьлла. ТӀаккха меттехь шуна гиделлинарг, шуна коча доьллинарг, шуна тахана пропаганда кепа хьаоьхуш дерг доцург, цул совнах цхьацца хӀума дуй, довзийта дезаш хуьлу хьуна. Тахана вайна хууш, Ханкала кертахь 2300 нохчо ву дӀагулвина. 2300 жима стаг ву, баккхийнаш бу, могуш берш бу, могуш боцурш бу. Царна юкъахь дукхахберш нуьцкъах гӀазкхийн, оьрсийн эскарца контракт яйтина, Путин хьалхара Украине бала дӀабаха безаш бу. Цхьаберш новкъа баьхна а бу, цхьаберш дӀабахана а бу, цхьаберш эцу кертехь латтош а бу. Вайна билггал хууш информаци ю иза. ТӀаккха и нах аэропорте бигна, хӀорш Ахьмад-Хьаьжин некъахь бу, хӀорш бала а беза, ХӀокхеран Украине бахана бала негат дац, хӀорш бусалба бац, хӀорш нохчий бац бохуш, дӀа новкъа бохур болуш нах бу уьш. ТӀаккха иттаннах пхи дакъа ю даийтахь, 10 адамах пхи дакъа даийтахь, хӀан-хӀа, кхоъ даийтахь, кхоъ а ма даийтахь, шиъ даийтахь дакъа. Маса хуьлу уьш тӀаккха? 2300 стагах хӀора иттаннах ши дакъа вевин нохчийчу хьадеъчи, маса хуьлу уьш? И декъий ца хуьлу уьш чукхоьхьуш дерш? Цхьана ненан кӀентий бац уьш хьакхоьхьуш берш. Цхьана дай кӀентий бац уьш, цхьана цӀийнан дай бац уьш, цхьана доьзал дай бац уьш. ТӀаккха и декъий мича хьо вай, и хӀума маца хьахдо вай, оцу хӀуманна дуьхьал митинг маца йо вай, оцу хӀуманна дуьхьал дист маца хуьлу вай, оцу хӀуманна дуьхьал дош маца олу вай? Тахана оцу Нохчийчу хьаяхьаш ерг Ермолов проект ю. Къам декъа а декъна, цхьа дакъа эца а эцна, эца томехь боцуш берш хӀаллак а беш. Кхетадой вай? Эца томехь боцуш берш хӀаллак а беш. Тахана лаьтташ долу сурт генаран хьадогӀуш хилар вай билгал а даьккхина, вай дийца а дийцина ду. Вай дуккха а ду хьуна Украинехь байина болу нохчийн кӀентий суьрташ чу кхиссина, вай видеош чу кхиссина. Цул совнаха, нуьцкъах дӀабигина болу нехан доьзалш бу вай денна чу кхуьйсуш. Тахана ТӀехьа-Мартан тӀехь хилларг, и хилла долу сурт тахана дуьххьара а дац, и тӀаьххьара хир ду аьлла меттиг а бац иза. И нах, и кегийрхой, и нохчийн къоман юккъара бовлуш болу, иштта цхьа ког боккхуш болу нах цхьаммо иракара хӀитто безаш бац уьш. Аша шаьш дӀа а буьгий и кегийрхой. 15-ра ваьлла и велахь вацахь а ду хьуна. Хенан метта хӀоьттина и велахь вацахь, къанвелла велахь вацахь, аша дӀа а вуьгий, шу церан сий тӀе а кхийда. Аша уьш байа а бойу. Шу церан зударшна тӀе а кхийда. Аша шаьш иракара хӀиттабо и нах. Аша шаьш оцу хьоле буьгу и нах. Тахана аша бах ду хьуна, вай тахана деша дезаш ду, балхахь, некъахь хила дезаш ду, спортехь кхиамаш бан безаш бу бохуш. Ва оьрсичунна ботинка буха а ваьлла, спортехь кхиам балур бац. ТӀаккха балхахь кхиамаш балур бац, дешарехь хьалхара меттигаш йохуш кхиамаш балур бац. Тахана оцу гӀазкхичо бух доьхкинчуьра хьал ца даьхча, вай цхьа а хӀума далур дац. Вай ког баккхалур бац тахана, и гуш ду. ТӀаккха оцу Нохчийчохь болу бахархошка ала луур дара суна. Денна оцу Нохчийчуьра арабуьйлуш нохчий бу. Кегийрхой бу арабуьйлуш, да-нана ду шен доьзал бан дайна арабуьйлуш. Оцу Украинехь и тӀом болабелчхьана алсам бовлуш, алсам бовлуш. И цӀера хьаоьхуш болу нах а окху аренца тхуна гуш бу. Цара хьадуьйцуш долу дийцарш инзаре хӀуманаш ду. Шен кӀант дӀавигнера, шен йоӀ дӀайигнера, машена плёнка ю аьлла дӀавигнера, ва чехка хаьхкина аьлла вигнера, светофорехь сацийна аьлла вигнера. Бес-бесара бахьанаш дуьйцу цара. Ара а бевлла, талла а толлуш лелаш бу уьш, мила лаца а лаьцна, Украине дӀа а вахийтина, Нохчийчуьра оккхул ду хьуна оха стаг дӀавахийтина аьлла, цуьнах отчёт елла, цуьнах сом хьаэца Ӏалашо йолуш, ара а бевлла лелаш ма бу уьш. ТӀаккха тахана аша гергара нах цӀера бохур бу. Тахана аша керта ков хьадоккхур ду. Тахана аша шайн хигга дийр ду. Ша дерг дийр ду уьш, эрча мел дерг дийр ду уьш, боьха мел дерг дийр ду уьш. Амма селхана аша хӀун дийцара? Тхан зударий ца хьехош, тхоьца бе шайн къовсам, шайн критика елахь тхоьца е, шайн латаш делахь тхоьца лата. Сий тӀе а ца кхийдаш, боьха а, цӀена а ца юьйцуш, бохуш къамел ма дора аша. Тахана шу коча дахана хилла болу, шу коча даханаш буй тахана, аша бехке беш, шу коча бан даханаш, аша юьхьарлаьцнарш. Вай хьехамехь дуьхьал яккха муфтият ю шу. Харцдерг дуьйцуш хетий, шайн хьехамехь дуьхьал яккхий муфтият белхалошка, шайн дуьхьало яйта, инкарло яйта, харц ду аьлла билгалдаккхийта Ӏелам нах боцуш ду шу. Информаци кепахь шайн дуьхьало еш болчарна меттахь дуьйна Чагатайрка ю, эцу Чингис ву, Ахьмад Дудаев ву, аса айса бина цаьрца цаьрга кхайкхамаш ду. Уьш цаьрга болх байта, уьш дуьхьал баха, цаьрга байта болх. Нагахь санна тхох цхьаъ цӀа а веана, герз кара а эцна леташ цхьаъ вуй, шайн герзаш болу нах хьан дуьхьал богӀур бу аша. Тахана дӀадовзуьйтуш дерг шу боьхаллай, оцу гӀазкхий боьхаллай, аша къоман тӀехь латтош долу Ӏазапай, аша мел еш йолу харцой бен яц тахана дӀайовзуьйтуш ерг. Тахана кера герз эцна ког баьккхина а бац оха. Тахана и аьтто хилла бац. Оцу хӀуманна тӀе ца кхаьчча тхо. Амма шу и герз эцна, шун дуьхьало ечарна еш нах болчу хенахь ма дацара шу, дуй хьуна. Цхьатера болу ницкъ дуьхьал боккхий, тӀом беш ма дацара шу. Хьаннашкара координаташ дӀа а лой, чу бомбанаш эттийтуш, ши тӀемало хаавелча, дуй хьуна, динна эскар дӀа а татало, я егга хӀусам, керта ков вовшах а доккхуш, оцу чохь ши тӀемало вуьйш. ТӀаккха церан дай, наной, йижарий, вежарий хьалха а бохий, уьш хьуьн чу а хоьхкуш, царна тӀаьхьа а хӀуьттий, хьуьн чухула лелаш, цаьрга шайн доьзалга мохь беттуьйтуш. ТӀаккха дӀовш тосий, вуьйш, иштта ма бина аша тӀом а. ТӀаккха нохчий ду шаьш боху аша, яхь, юьхь, доьналла а дуьйцу аша. Амма тахана аша лелош дерг уггар лахара хӀума ду. Шу Ӏелам наха а эр ду, дуй хьуна, хӀокху тайпа лахара хӀума лело волавелчий, ФирӀавн хилла чекхе йийцур ю шуна. Мегаш дуй? ФирӀавн хилла чекхе, хӀокху тайпа лахара хӀума лело дуьйладелча хилла ю иза. ТӀаккха хӀинца аса боху шуьга, шаьш дийриг а, аша ма боху, достойно де. Ӏелам стагана Ӏелам стаг дуьхьал ваккха. Информаци агӀор шуна тӀе цхьа хӀума кхуллуш цхьаъ шайна хетахь, шуьгахь доцург дуьйцуш цхьаъ велахь, шайн информационный ресурс меттах яккха, пропаганда, информационный ресурс, целый дом печати а йолуш Ӏаш ма ду шу. Шуьгахь газет ду, шуьгахь интернет ю, шуьгахь телевидени ю, шуьгахь белхалой бу, шортта ду хьуна. Шуьгахь, дуй хьуна, комментариш язъян нах бу, лайкаш яхка, дизлайкаш яхка нах бу, шортта ма ду шу. Шайн иштта болх бе, дуй хьуна. Аша дийриг хӀун ду? Бакъдерг дийцачаьрца шу лара ца дина, шайн берриг ницкъ буй? Тахана Чингис ларайнехьара, шу муфтият ларайнехьара, информационный шу ша болу, аша беш болу болх ларайнехьара, ерриг шу пропаганда ларайнехьара, тахана шу гергара нах коча даха дезар дацара. Тахана керта ков коча даха дезар дацара шу, дуй хьуна. Шу цхьана а меттехь ца ларайна, харц волу стаг ларор йиш йолуш ма ваций. Харц верг ларор вац. Аьшпаш чекхбовла. Аьшпаш нахана гуш хуьлу, харцдерг нахана гуш хуьлу, и ду шуна хилларг. А тахана аша хӀун до? Цхьанне хӀуманна тӀехь лара а ца дина, я Чингис верг, я муфтият ерг, дуй хьуна, я Ахьмад Дудаев верг, шу цхьанна а меттехь лара а ца дина, цхьана а меттехь шайн аьшпаш чекх ца бевлла, гӀуллакх ца хилла, тахана уггар лахара Абу ЖахӀало ца лелийна долу хӀума лелош ду шу тхуна тӀехь, дуй хьуна. Шу тхо дайа ма гӀиртина, шу тхо Ӏехо ма гӀиртина, шу тхо эца ма гӀиртина. Аша, дуй хьуна, юкъе шайн дехке дахкуьйтуш бахьанаш ма лелийна. Шу тхоьгара ирча хӀума даккха а ма гӀиртина, боьха хӀума даккха а ма гӀиртина. Массо а агӀор къа ма хьегна аша. Амма шу цхьанне агӀор гӀуллакх ца хилла. Шу гӀуллакх ца хилла. ХӀинца бахьана даьлла, шаьш цхьа нах, дуй хьуна, цхьа кегийрхой карзах а баьхна, Шаьш уьш хьийза а бина, шаьш дон цхьаъ дӀавуьгуш, важа дӀавуьгуш, цхьаъ дӀавуьгуш, важа дӀавуьгуш, денна нах дӀа а буьгуш, хьийза а бина шаьш дон. Оцу кӀантера, оцу жимачу кӀантера даьлларг дала а далийтина, цуьнах кхаъ хилла, цуьнах бахьана хилла, хьаллилхина дахкаш ду шу шаьш лелош дерг. Цуьнан дакъа цхьанхьа ваккхуш, вукханхьа ваккхуш. Эхь ду иза дон. Эхь ду иза, къонахий ду бохуш болу, нохчий ду тхо бохуш болу наха лелош, цхьанне меттехь товш доцург ду ас лелош дерг. Ирча хӀума ду аш лелош дерг дон. Амма нахана аш зулам дан гӀерташ дара шу тхуна. Тхо нахана гергахь тхан цӀе йожо гӀерташ дара шу. Тхо нахана гергахь ирча нах, вон нах дан гӀерташ дара шу. Оха бакъдерг дуьйцу аьлла. Амма шайн цӀе йоьжна шу нахана гергахь. Нах юха а самабевлла, хӀан, хӀорш муьлш, хӀорш оккхул къиза нах ма хилла. ХӀан, хӀара-м хӀуъу дан ду хьуна тахана. Тахана цхьа а ду хьуна, хӀума деш воцуша, эццу махкахь шен межарг а боккхуш, гӀийла Ӏаш болу нах махкара баха а кийча ма хилла хӀорш. Цхьанне хӀуманна гунахь боцуш, цхьаъ хӀума а дина а боцуш, цхьанне хӀуманна бехке а боцуш, и тхан гергара нах ду хьуна. Тхоьга совца бахаррий, тхоьга Ӏад Ӏе бахаррий доцург, кхин дина хӀума а доцуш, и нах ду хьуна. Церан коча а дахана тахана. Шайн ницкъ ца хилар гайти аш, шаьш массо а хӀуманна ду хьуна гуьнахь хилар гайти аш, шаьш хӀуъу дийр долуш хилар гайти аш. И ирчо ю аша, ай нах, хай, тхан кегийрхой дӀа а ма бига. Тхан кегийрхой, тхан къоман юкъера кегийрхой Украине чу ма кхисса. Ма байъайта и нах, ма хӀаллакбе и нах, гӀазкхашна хьалхара нохчий ма балайта, аьлла болу нахана диканиг аьллачунна аша тахана хӀокху тайпа бекхам би. Шу гуро лаьцна нах ду, шу даха меттиг бац. Шу даха меттиг бац. А чекхе цхьа а шеко йоцуш йогӀур йолуш ю. Чекхе шайна дуьненахь ду хьуна, окху шу элалла леладан чекхе ца ягӀахь, хӀоранна а Ӏожалла чекхе йогӀур ю. ТӀаккха ша дерг дӀадер ду хьуна адаман. Цундела Далла хастам бийр бу вай тахана окху дийне дахарна а, Далла хастам бийр бу вай тахана шу юьхь дукхах болу нахана окху деношкахь йовзийтарна а. Кху тӀехь сацор ду ас сайн къамел.